Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi-nneɣ, tadwilt-agi ibedd makan ad tt-id-nawi d taxfifant ass-akini, mačči srid, ad d-nawi kan le bilan n waṭṭan n coronavirus yettnernan di tmurt n Lezzayer, yettnerna imi ula d ass-akini yessaweḍ ɣer 1666 n yemdanen i yuḍnen aṭṭan-akini, ad t-ibɛed Rebbi fell-awen, ad t-ibɛed fell-aneɣ merra. Yennerna s 94 n yemdanen i yuḍnen gar 24 tsaɛtin akini i iɛeddan, u diɣenni wwḍen leɛfu Rebbi 30 yemdanen nniḍen dagi di tmurt n Lezzayer, d ayen i yessawḍen tamurt n Lezzayer tura tessaweḍ 235 yemdanen yewwḍen leɛfu Rebbi di lǧerra n waṭṭan-akini n coronavirus. Ayen imahat i d-ittaken asirem d ḥellu n wazal 347 yemdanen i yeḥlan akka imi dewwan di sbiṭrat s ttawilat yellan di sbiṭrat. D acu i f ara d-nawi? Ad d-nawi kan, ad d-nesmekti belli akemman deg yexxamen, akemman di les quartiers, di tudrin, d winna kan i d ṣṣeḥ. Akemman anda ur ilaq ara ad ffɣen yemdanen, ama yekkes waṭṭan-akini, ama yemmut waṭṭan-akini, uqbel ad yawi d lerwaḥ n yemdanen. Akken ur yettawi ara lerwaḥ n yemdanen, ilaq ad yili ukman-akini neɣ le confinement i s-qqaren s trumit. Dakini di Tizi Wezzu, akken uya di tesɛa lwilayat nniḍen, akman-agi ibeddu ɣef 3 n tmeddit alamma d 7 n ṣṣbeḥ. I lwilayat nniḍen n tmurt, azal n 39, ibeddu ɣef 7 alamma d 7 n tmeddit alamma d 7 n ṣṣbeḥ. Ma di lwilaya n Blida i yenḍerren s waṭas, tinna akman total, ulac wi ikecmen ɣur-s, ulac wi d-itteffɣen ɣur-s, ama ifuk waṭṭan-akini dinna di lwilaya. Tesɛa une période, waḥed 15 yum, 14 yum, l'incubation i qqaren. Donc, yezmer lḥal ad tḍewwel lḥala-ya, xaṭer ur frant ara temsal akken ilaq. Dagi Tizi Wezzu, ɣef 3 n tmeddit, ɣef 1:30, tzemreḍ ad d-tiniḍ belli tamdint texla. Ad wen-id-sekneɣ kra n ttṣawer akkagi n temdint n Tizi Wezzu, twalam iberdan xlan complètement, ulac lɣaci, d tameddit n wass, akka d-tettwalim, axaṭer l'émission elle est enregistrée, tettwalim belli xlan iberdan, mi i tikkelt ar tayeḍ ad iɛeddi, ad tɛeddi tkeṛṛust akkagi, neɣ tayeḍ ad d-tuɣal i lǧiha ar tayeḍ. Donc, yella ukman, il est respecté, deg uzal kan, yettili di tṣebḥit, axaṭer ibedda, ttserriḥen bac ad ffɣen ɣef 7 d asawen, ayama d 3, donc zemren ad qḍun imdanen lecɣal-nsen. Nwala belli yella kra n mouvement, tiswiɛin qewwen lɣaci, ladɣa deg imekwan ideg i ttuḥwaǧen aṭas tlufa ad frunt, akka am tilifun, l'internet, ama diɣen le marché couvert, qewwen-d imdanen ar dinna. Mais anda nniḍen texla ddeɛwa, neqsen imdanen aṭas deg iberdan. Nwala-d aṭas n ssrabes i fetḥen, am lbankat, lbusṭa, nwala-d les commerces i fetḥen, igezzaren, les boucheries, tiḥuna n lmakla, l'alimentation générale, les supérettes, nwala diɣen ixeḍḍaren, lfakya, wikini fetḥen. D wikini, grosso modo, i fetḥen le commerce n llebsa akked wayen nniḍen yettabaɛen akked leḥwayeǧ akini, wikini ɣelqen, serrḥen i wid yeznuzayen la pièce détachée, axaṭer yezmer lḥal yeɣli en panne neɣ kac ḥaǧa yuḥwaǧ la pièce détachée, serrḥen-asen, même les réparateurs, i temsalt-agi, serrḥen-asen, D acu, wikini, mačči dagi temdint i d-ittili wayakini. Donc, d waki bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, akman dagi temdint n Tizi Uzzu itteddu globalement, nezmer ad d-nini 80% ileḥḥu, il est respecté, akken t-nwala nekni, nwala yenqes lɣaci deg iberdan, meɛna mazal ilaq kter n wakini. Lexbar i d-itteffɣen di tudrin, tudrin merra xeddment un confinement, xeddment un confinement, anda xedment les barrages i tewwura n tudrin neɣ tuddar, kul yiwen amek yeqqar, wa yeqqar tudrin, wa yeqqar tuddar. Donc, xedmen, ttkontrolin l'entrée, ilaq, d acu kan, tiswiɛin yettili-d l'excès, ɛla ḥsab akken t-nwala nekni. Donc, i tudrin xedmen akkagi bac aṭṭan ur yettneqqil ara ar tudrin, u diɣen ma yella umkan anda d-yennulfa, ur ilaq ara ad iruḥ ar umkan nniḍen. Le confinement d ayen lɛali, ad iɛin Rebbi akkit wid i iqeddcen. Ṭrat anda le personnel de la santé, d tajmilt tameqqrant ilaq ara s-nterr tmurt, imi d nutni di taggara, d nutni i yettqabalen lhemm ameqqran, lhemm i izemren ad yawi lerwaḥ s waṭas, ad t-ibɛed Rebbi fell-aneɣ, ncallah d ḥellu ara iɣelben aṭṭan akini. Ncallah ad d-ffɣen s lɛejlan ddwawi akked vaccin n wayakini, bac ad yeḥbes waṭṭan akini, ad uɣalen yimdanen ɣer temɛict akken i tella, u lvirus akini ad yeḥbes, ncallah. Neẓra kan di tmura n ddunit iḍurr aṭas tmura, Marikan, Spanyul, Legliz, Fransa, Ṭṭelyan, l'Iran, aṭas imekwan i iḍurr waṭṭan akini, ad t-ibɛed Rebbi fell-awen, wa t-ibɛed fell-aneɣ. D wakini kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, lweqt ideg i ttseǧǧileɣ l'émission akini, mazal ur d-ffiɣen ara les résultats n Tizi Uzzu, d acu kan nesla belli il y a des cas confirmés, il y a même un décès neɣ sin, ur nezmir ara ad d-nkonfirmi, donc ur d-nettawi ara fell-asen, ad nuɣal fell-asen azekka, ass-akini, donc d taki d l'émission n wass-akini, akka ciṭuḥ ad wen-d-sɛeddiɣ ttṣawer, kra les images, bac kan ad nemmarki la présence-nneɣ i l'émission akini i nwulef ɣef 9, d asawen ɣef 9 alamma neɛya, ass-agi neɛya uqbel ad d-tili l'émission. Ay tessurfem, ad wen-iniɣ smeḥt-iyi, ad d-nuɣal azekka, ncallah, s srid-nneɣ, le direct-nneɣ, ansa ad d-nawi ɣef wayen i ɣ-iceɣben, ad nqeṣṣret, c'est une émission, elle n'est pas professionnelle au sens professionnel, xeddmeɣ-tt weḥd-i, s ttawilat kan akka d imecṭaḥ, mais quand même, nebɣa ad nembaddal tiktiwin, les points de vue, d taki d, amek i s-qqaren, d waki d iswi, d waki d le but, d waki d l'objectif n tedwilt-agi i nxeddem. Ad wen-iniɣ, ihi, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen ar zdat, azekka ṣṣbeḥ, yezmer lḥal ad d-nawi srid, wa tameddit ɣef 9 n yiḍ, akken nwulef ad d-nuɣal s srid nniḍen. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken d lxir d lehna, ar tufat. Thank you.